Fy enw I ydy Nia Parry, a fy merch i ydy Nia Parry. Mae'n hogan reit dda. Licio ei bwyd, a mae'n dal i wneud hynny, lle. Dyna i diwrnod cyntaf hi adra. A dyma hi'n 2 oed, a hyd yn oed pan oedd hi'n 2 oed, oedd hi'n licio yr glits a'r beads a'r bangles. Mae hi fo'i brawd yma, oedd y brawd yn mynd bod yn eisiau bod yn nyrs, so na chi 2 nyrs yma yna. Fe ni ar ryw wyliau canal yn rhywle, a oedd gen i hi leggings melyn a top oren. A mae dal i ddeud heddiw, mam, wel, mae fi chdi oedd eisiau gwisgo i, nes i rioed ddeitha chdi, achos erbyn hyn oedd hi'n dechrau dewis i dillad i hun, felly. Dwi'n cofio fydda i athrawes Saesneg i bob amser yn dweud, Nia thinks the whole world is ideal, and I keep telling her it isn't, ond fel yma hi bob amser yn edrych ar fywyd, felly. Mae wedi bod drwy'r gwahanol stages yma, y perm, oedd ei fyny mewn yr ponytail yn yma. Dyna hi fanna, hefo yr clip-on earrings a'r gwallt wahanol. Dechrau yn Prifysgol Abertawe, mini yn y ffasiwn adeg hynny, a'r gwallt yn gwta adeg hynny. Dim os lle dwi'n mynd rwan, dwi bob amser mam Nia Parry, a fydda i bob amser yn rhaid nudge iddyn nhw ac yn dweud, hang on rwan. fi ddoth gynta, wedyn mae Nia wedi dod.